はい、皆さん、bonjour、できるフランス語のケビンです。前、トロクラさんから、フランス語で時々にあたる表現の使い方が知りたいというコメントをいただきました。確かにフランス語で時々にあたる表現が多いですね。そしてよく使う言葉ですから、どっちを使えばいいか迷っちゃいますね。ですから本日の動画で時々にあたるフランス語の表現を紹介させていただきたいと思います。皆さん、ご覧ください。Allons-y! 最初に紹介する表現は de temps en temps です。日本語の時々に一番似ている言葉です。なぜかというと、tempsは時、そして de temps en temps 時々似てますね。de temps en temps は習慣の頻度を表す時に使います。つまり、雨が時々降ってるとか、ここは時々寒いとか、こういうのじゃなくて、時々歌うとか、時々テレビを見るとか、こういう時に使います。日本語の時々と同じように頻度は別に決まってないです。だいたいある動作を週に1回するとか週に何回かするとかそういう時に使います。例えば、de temps en temps, je joue aux jeux vidéo. de temps en temps, je joue aux jeux vidéo. 時々ゲームで遊ぶ。de temps en temps は文章の最初も最後もそして動詞の後ろに置くこともできます。Je regarde la télé de temps en temps. Je regarde la télé de temps en temps. 時々テレビを見る。次に紹介する言葉は2つあります。parfois と quelquefois っていう副詞です。一緒に紹介するのはこの2つの言葉を聞かれても大丈夫からです。それらが表す頻度は de temps en temps より低いです。だいたい日本語の時々とたまにの真ん中くらいです。そして de temps en temps と同じように文章の最初、最後、そして動詞の後ろに置くこともできます。Par exemple, parfois le vent souffle fort ici.Parfois le vent souffle fort ici. ここは時々風が強く吹いている。Quelquefois, je voyais des étoiles filantes. Quelquefois, je voyais des étoiles filantes. 時々流れ星が見えた。たまに流れ星が見えた。Petrificus totalis. Tu es un peu effrayante quelquefois. Je t'assure. Brillante, mais effrayante.あなたは時々怖いよ。皆さんが理解いただけるように、de temps en temps と比較してみせます。例えば、誰かに、je lis de temps en temps って言ったら、その誰かが、この人は週に何回か本を読む習慣がありますね。って思っちゃいます。それで、je lis parfois って言ったら、相手が、この人普通は読まないけど、たまには読んだりしますね。って思っちゃいます。そして注意してほしいですけど、副詞である一言葉の quelquefois とは全く同じ発音の quelquefois 何回かという言葉もあります。意味が似てるのに違いますので気をつけてくださいね。一つは時々、たまに、もう一つは何回かという意味ですね。それを比較するために過去形を使った方がわかりやすいと思います。半過去形を使うと je portais quelquefois un chapeau. Je portais quelquefois un chapeau. 時々帽子をかぶってた。ですけど複合過去形を使って j'ai porté quelquefois un chapeau. J'ai porté quelquefois un chapeau. 帽子をかぶったことが何回もあります。特に文章を書くときは気をつけてくださいね。さてこれからは des fois という言葉を紹介します。今見た parfois と quelquefois を使うときと同じときに使います。ただしこの動画を作るのに調べて知ったことですけど、私たちフランス人がみんな des fois を間違って使うのです。もともとdes foisの意味は何回かという意味で時々という意味ではないです。ですけど、parfois と quelquefois を使いそうな時はdes fois がもっと使われてます。parfois と quelquefois は硬い言葉だというまではしないですけど、やっぱりもう少し公式です。ですので、書くときは parfois や quelquefois を使った方がいいです。けど、話すときは口頭のdes fois の方がもっと使われてます。des fois, je vais au restaurant. des fois, je vais au restaurant. 時々レストランに行きます。で、最後に補足します。この動画で紹介した言葉ほど使われてない表現をもう2つ紹介します。同じ意味なんで、ただよく使われてないだけです。de temps à autre. de temps à autre. J'aime bien manger du chocolat de temps à autre. J'aime bien manger du chocolat de temps à autre. 時々チョコレートを食べるのが好き。par moment. par moment. Par moment, je ne te comprends pas. Par moment, je ne te comprends pas.
時々あなたを理解できない。そして、des fois のもう一つの使い方を紹介します。念のためという意味のを買うは皆さん知ってますか？ここもそれほど使われてない言い方になりますけど、des fois que を使うこともあります。そのdes fois que っていう表現は、を買うの代わりに使われたりします。des fois que tu es oublié。des fois que tu es oublié。あなたが忘れたかもしれないから。別の動画でお顔について説明させていただきたいと思います。最後まで動画を見ていただいてありがとうございました。この動画のテーマは登録者さんの提案でしたので、皆さんも説明してほしい文法や表現がありましたらコメントセクションでお知らせくださいね。いつものように復習用の文法を動画の下に残しておきますので、フランス語にしてみてくださいね。登録ボタンを押していただいたり、シェアしていただいたりしたらすごい助かりますのでよろしくお願いします。À la prochaine!